Tini 20 tarik April, puilano ang chini hasteni borok rokno, bishesh khe chini Tiprasa dopharokno ani kha kaham, kha kuphur bai hambai. Chini Goria ni ter cholai tongo. O Goria mwtaino jotto chini borok rok belai khe manio. O Goria ni jorao ang jottono no kaham wngthung, tini saisto kaham wngthung, tei chini borok rok kwbangma chwng nukha o jorao chini COVID-19 o corona virus twiwi belai khe uanalaijak, kirilaijak. Aboni bagwi chwng agini hai khlaiwi chini Goirano terno chwng kaham khe palai manliya. Aboni bagwi jottono nogo nogo tongwi palai tonglaio, je mansak social gathering khlaiwi tongo, niyom maphik khlaiwi. Aboni bagwi ang haino jottono no o Goria ter jorao chini Tiprasa rokno tei jotto chini Tiprani borok rokno ani kha kuphur bai khakchang bai hambai yapharo. Tini 20 tarik April.